divide into two group, group 1, group A, group B. So ni ada hasilnya. Okay, Assalamualaikum, salam sejahtera. Saya daripada tim 1 dan menu kita pada hari ini entree iaitu mushroom soup in bread bucket dan on side dia garlic bread. Dan kita ada signature char kway teow, Penang mari, dan kita ada nasi mandi, kambing kashmiri dan tomato salsa. Jangan lupa datang ke Putra Specialist Hospital. For all your knowledge yang kita dah share kat Putra, terima kasih banyak. But my expectation is satu, you have to maintain the quality apa yang chef dah bagi. Chef dah bagi a very good knowledge